Ih hnoi maaih ziangh hoc daaih buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Ndau wuov, yie duqv ziux norm video daaih lauh dien, maaih ziangh hoc fungx, ih hnoi maaih ziangh hoc gapv daaih fungx faaux YouTube dienx taaih bun ba'ziouv caux jienv deic-bung mienh tengx jienv mangc. Naaiv ndau wuov dangx luv luangh mbuo i hmuangv zoux ninh mbuo cuotv seix zipv. Naaiv jiex mingh mangc duqv oc mienh muoz, laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc, mangc nangx, mangc fim nyei mienh, lomh nzoih duqv gong-daqv duqv zeqc buonc, dauh baengh orn njien-youh oc. Laengz zingh camv. Hnoi janx nyei เดือน 5 วันที่ 20 2026, 26 yiem naaiv Sacramento, wuov nyei tengx youz tengx diex wuov birthday. Naaiv se luv luangh taux tengx birthday. Ih hnoi ninh mbuo heuc mbuo ndoh suiz zuangx mienh, taux wuov daaih tengx ninh mbuo heuc mbuo ndoh suiz, ziux deix jiez gorn bun meih mbuo mangc mienh muoz. Maaih mienh muoz daaih camv loh. Ih hnoi ih hnyangx naaiv se zeiz mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx-daauh se Bengh Hmz hnyangx oc. The year of horse oc, golden horse. Liuz nor, naaiv se Birthday girl ninh buangv 65 hnyangx, birthday boy buangv 60 hnyangx, mv baac deix deix dorngc ninh oc, deix. Liuz laengz zingh camv bun taux mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv se zeiz mbuo nyei saeng-yietc hnoi. Liuz mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx-daauh se 85 hnyangx faah hlaax 16. Ih hnoi se zeiv hnoi oc, naaiv se mbuo nyei kuv hnoi zeiv hnoi. Yiem zuqc janx nyei hangh poux dorngx gorngv wuov mbenc daaih zipv taux mbuo muoz-doic cien-ceqv gorx-youz daaih tengx jienv jorm taux ninh nyei saeng-yietc. Laengz zingh mbuo. Ih hnoi gorngv ndau wuov naaiv zoux i, zoux mbuo zoux i njiec i hnangv nyei, jueiv tengx tov zuiz camv oc. Yie gorngv waac mv nangc mbui nor, butv deix haa daaih, jangx sor sor mbuo. Se longc hnyouv haic. Ih hnoi ninh mbuo heuc mbuo daaih, gorngv wuov, tengx ninh mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Mbuo yietc zungv zuangx mienh muoz cien-ceqv gorx-youz yiem go yiem fatv, dorh jienv gorngv wuov hauv-guaang, dorh jienv eix luoqc daaih tengx ninh mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Gorngv wuov, tengx ninh mbuo heuc wuonh, wuonh nzuonx gorngv wuov, fuqv faaux hongh fei baeqc fei faix finx, fuqv faaux zauv siouv yaac siouv longx. Gorngv wuov, naamh wuonh naamh mbaeqv, nyeic wuonh nyeic mbaeqv, fuqv faaux gu'nyuoz cai i mienh gu'nyuoz sin daaih zaqc, sin gapv duqv nzuonx mingh tengx dauh dauh gorngv wuov bun ninh mbuo i hmuangv maaih fim nzuonx ziux maaih soqv daaih nzie. Gorngv wuov borng jiex siouc nzuonx, borng jiex jiepc zaangv, bun ninh njien-youh taux daauh njien-heiv baeqc orn orn lorz fu'jueiv yaac se dorh duqv fu'jueiv ziangh hoc mbenc daaih tengx mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv daaih naaiv daaih yaac gorngv wuov taux naaiv dorngx mbuo nzuonx luoqc taux biauv, dauh dauh maaih fim maaih soqv, daaih cing jienv nzuonx baeqc orn. Gorngv waac mbuo mangc gauh mi'aqv. Yie gorngv mbuo ninh mv zuqc gorngv hitv dangh ninh ganh caux jienv dorh seix faaux daaih, laengz zingh mbuo mienh muoz dangh duqv nor, mv baac ninh se naaic aengx maaih mbuox yie naaiv nyei. Mv baac laengz zingh mbuo mienh muoz camv ndau wuov, ih hnoi mbuo mv mangc faix nor mbuo i hmuangv nyei dorc, ceng jiv naaiv se nyei dorc, aengx caux luc luangh naaiv se nyei wuov orqc, yie mbuo nyei domh dorc domh wuov. Laengz tengx ninh mbuo laengz zingh mbuo camv, mv mangc faix nor i hmuangv daaih naaiv hoc ninh mbuo nyei cuotv seix zipv. Ih hnangv daaih gorngv dapc ziec laengz zingh mbuo jauv nyungc nor, ninh mbuo daaih maiv nyungc bun mbuo, mv baac yie hnamv daaih ninh mbuo daaih gorngv laengz zingh hnangv naaic hnangv. Haih gorngv joux gorngv laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv daaih naaiv hoc ninh mbuo nyei cuotv seix zipv. Yie dorc naaiv youc daaih maaih baengc hlo daaih liuz, daaih buatc ninh kouv gorngv, aengx laengz zingh kamv mangc ninh mv guanh fu'jueiv. Ndau wuov fu'jueiv naaiv mbuo yungz duqv fu'jueiv daaih naaiv mbuo maaih deix se daaih ziangh horngh, maaih deix mv ziangh horngh, mv baac se buatc nyei mv deix fun naaiv, zungv maaih fun maaih faqv nzengc. Yie mv baac daaih maaih hnyangx-jeiv camv deix horngz njang aqv. Mbuo tengx liemh mv norm nqaamv daaih tengx nyei dorc nyei wuov mbuo gengh laengz zingh haic yie mv deix fun-faqv. Yie tov mbuo maaih zaangv bun daaih yie mv guanh fun ganh ndau naaiv nyei fun buangv nzengc ndau, mv gorngv nyei dorc ceng nyei, mv gorngv nyei ong-saan nyei, nyei ong-jouh nyei yaac maaih, ong-laai nyei, ong-ceng nyei se mv daaih, ong-luic nyei mv daaih, mv baac yie mbuo nyei ziex dauh fun-faqv orqc, laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo zanc naaiv daaih naaiv mv baac yie hnamv daaih dangh maaih hiuv gong mbuo yaac zuqc tengx jienv ndau wuov, ninh mbuo zoux, tengx jienv dorng jien mbuo zoux. Gengh youz naaiv, yie mbuo taux mbuo i hmuangv nyei, gorngv deix mbuo mouz mbiaauc haaix dauh yaac ninh janx dangv yietc nzunc hnangv. Yie lorz jiex mingh deix ndau paan gorn, mv baac mbuo ih hnoi zuangx mienh dorh bing daaih souv daaih, dinh mienh an yietc jiex horqc faang, mbuo gorngv borng jiex ziouc mienh tim jiex janx dangv, gorngv mbuo yietc ziouc gaeqv bun ninh an tim, nzuonx janx dangv jiex mbuo tim mbuo dingh yietc gaeqv mbuo ninh an paan gorn. Liuz duqv laengz zingh deix buang jienv mingh jiex gorngv, taux liuz buonc dorn daaih zungv duqv deix zingh nyanc, mbuo dongh nziex maengc goiv hlen nyei, maengc nyei daaih bieqc, yaac duqv zuangx baamz mienh camv gorngv ninh waac heuc mbuo mbuo suiv, gorngv gorngv zuqc jiem zaangv, ih hnoi zingv zingh, ih hnoi nyei zingh nyeic, domh mienh nyei fin-kouv gorngv jiem zaangv buangv 62 hmuangv. Ninh mbuo fu'jueiv yaac tongx ninh gorx-youz, ninh nyei ngoic jaa, ziex bung ziex longc tengx jienv hungh fei faix suiz, tengx diuh heuc wuonh nduoh suiz guan fing guan sokv, nzuonx daaih nzie buang gitv, ninh mbuo fu-cai i mienh yiem naaiv mingh, mv bun maaih zei benx naanc, mv bun maaih hiuang benx hienv, buang gitv, domh gitv domh leic, yietc zungv mienh camv gorx-youz daic hlo fiuv faix yiem go yiem fatv, tengx jienv heuc wuonh nduoh suiz. Mv dauh muoc yaac maaih zei benx naanc, yietc zungv mienh camv tengx jienv heuc. Yiem naaiv mingh maiv zei maiv naanc, maiv hiuang maiv benx hienv, maiv benx haaix nyungc, buang gitv domh gitv domh leic, yietc zungv daic hlo fiuv faix, daic naamh fiuv youz, buang gitv domh gitv domh leic gorngv heuc naaiv. Fai heuc fai daaih gorngv waac nor mv haih gorngv nyungc camv, gorngv dien bun mienh camv duqv haiz duqv hiuv nduov wuov. Laengz zingh nduov wuov, lorz longc mbuo gorngv, mbuox yie gorngv nor, se daaih yie gorngv dien naaiv lunc nor, zien-zien caux yie mbuo juangc deic-bung daaih, cuotv seix daaih. Naaiv ninh gorngv ninh cuotv seix hmeic jiex naaic, yie muangx daaih ninh jiem diuh gorngv naaic ninh cuotv seix yiem Gapv Gaeqv. Zinh ndaangc naaic yiem Gapv Gaeqv naaic yie mbuo hiuv nyei, juangc deic-bung daaih oc, nduov wuov nyei. Liuz, nduov wuov, ninh heuc yie daaih gorngv waac, yie hiuv duqv gorngv bun dien yie mbuo zinh ndaangc mbuo dien juangc deic-bung daaih, ninh mbuo mv mangc faix nduov wuov. Yie gorngv, aengx gorngv deix buang gitv nduov wuov ninh mbuo i hmuangv. Laengz zingh nduov wuov, buang gitv ninh mbuo i hmuangv, domh daaih, nduov wuov ih hnoi heuc wuonh, heuc mienh camv daaih tengx ninh heuc wuonh, heuc wuonh heuc sin heuc buang naaiv 60 jaax zaamv. Yie gorngv jaax zaamv kang gorn wuov, liuz jiex daaih nduov wuov luc miangh, nduov ninh duqv 65 hnyangx aqv, mv baac caux hnangv sieqv dorn nor. Ih hnoi ninh mbuo i hmuangv aqv, yietc zungv juangc jienv yietc norm birthday. Meih kie, yie kie meih, benx nduov i hmuangv nyei hnoi. Nduov wuov, mienh gorngv yungz dorn yungz jueiv, yungz daaih lamh longx. Mangc gaax, luc luangh nauz naaiv ninh maaih buo dauh dorn, biei dauh sieqv, yietc zungv siec dauh. Ih hnoi naaiv ninh mbuo nyei fu'jueiv za'gengh tongx nimc domh mienh aqv. Wuov mbenc daaih tengx ninh mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Nyei duqv heuc duqv mbuo yietc zungv. Ih hnoi naaiv daaih mienh gox mienh zungv, mv baac daaih cungx daaih mienh lunc mienh hnangv, tengx ninh mbuo borqv jaax zaamv, liepc hauv-guaang, heuc wuonh ndoh suiz. Haaix dauh taux daaih yaac gorngv wuonh nzuonx houc sin, mbaeqv nzuonx houc maengc, goiv loz nzuonx siux, 60 jaax zaamv. Mienh loz-hnoi ninh mbuo gorngv 60 jaax zaamv naaic gox haic aqv. Ih zanc 60 jaax zaamv douc dorng caux lunx nyei, nduov mbuo yiem taux 90 nor baeqc nyeic, lungh ndiev maanc zuqc goiv yienc aqv. Liuz nduov wuov, a'hneiv haic, wuov heuc mbuo taux naaiv, nauz mbuo yaac mv gaengh duqv heuc mv baac daaih gorngv joux waac, daaih mv haih gorngv, gorngv duqv i joux hnangv nor, buang mbuo, buang ginv mbuo i hmuangv, ndongc tin taux loz, ndongc deic dangh saeng, hnangv sutv dangh liouh, goiv loz nzuonx siux. Wuov buang ginv mbuo nongx aqv, daaih jiex daaih bun naaiv gu'nyuoz gorngv. Ih hnoi naaiv se kuv hnoi duqv ziangh hoc oc. Mbuo mienh nyei se bengh hmz hnyangx. Liuz aqv, naaiv faam hlaax oc, ih hnoi 16, naaiv se naaiv luc mbuo caux luc nziex mbuo i hmuangv nyei cuotv seix zipv. Longx hnyouv luc aac, luc nziex mbuo ih hnoi mbuo nyei cuotv seix zipv, yuoqc duqv mienh muoz gorx-youz duqv daaih camv nyei, houc jienv meih tengx meih heuc wuonh, wuov wuov sai zuiz, maaih wuonh, wuov wuov nzuonx houc sin, mbaeqv nzuonx houc maengc, maaih fing nzuonx ziux, maaih sopv nzuonx nzie. Zuangx mienh tengx meih borqv jiex jaax zaangv, daux jiex siouc nyuonh, liepc jiex hauv-guaang, liuz wuov buang ginv meih yietc zungv gunv njiec nyei wuov daaih naamh fiuv nyouz, dauh dauh cing jienv, dauh dauh baengh orn. Nyiec zong daaih yaac buang ginv meih nyei mienh muoz, meih muoz-doic nyei cien-ceqv daaih naaiv tengx meih heuc ninh wuonh, ninh mbuo yaac, meih yaac maaih wuonh houc sin maaih baeqv houc nyungc meih nyei muoz-doic cien-ceqv dauh dauh daaih naaiv, nzuonx yaac dauh dauh maaih hauh-guaang, dauh dauh maaih fingx-doqv, yietc zungv longx. Liuz aqv, jiex daaih yie mbuo setv jiu ziepc zaangv nzung mv baac wuov lungh ndiev nyei yie mv nangc jangx aqv, wuov lungh ndiev jangx duqv hnangv oc. Liuz yie setv jiu dien ziepc zaangv nzung naaiv, wuov dongh cen aqv, zaangc yuonh mei japc zaangv aqv, yietc cin betv baeqv nyei fuix louh, siang zei louh ndiev aqv, youc tin ndiev o fiou. Zong yuonh mei japc zaangv naaiv 360 nyei fuix louh, tin ndiev maanc maanc yangh zuov ndau ceng louh, ceng aqv, yuonh mei japc zaangv aqv, 120 fuix louh, siang zei louh weih naaiv baengc tin ndiev o fiou. Yuonh mei japc zaangv naaiv 60 fuix louh, oix mongc koi naaiv daaih nzuonx zaangc o yuonh. Cen aqv, cen buang ginv mei zien nyaanh aqv, se nyienz nyei louh, japc zaangv louh borqv naaiv daaih baengc nyei o ndie loh. Cai doix leiz dunh yuonh aqv, taux loz fuix louh, naamh nyouz louh hiaauv naaiv lauh buoz mauv o eix loh. Cen aqv, cen gaengh zaangv leiz fiem caav biv zaangc nyei taux louh, biv zaangc waac nqoi juangc nqoi o, juangc o. Mv duqv yaac mangc jangx cien bienx liuz zaangv nzoih. Cen aqv, cen dengh meih, dengh meih aqv, tin-horngh suiv louh, yangh lauh suiv mingh louh, king louh, yangh louh, yangh jiex, yangh horqc, fiem yangh fei louh, jiex liuz louh, yangh horqc fei liuz fiem oc. Cen aqv, cen faam nyuonh mei dorngh youh aqv, kuaax zingv faaux louh, dorngh aqv, youh kuaax faaux louh, mienh sen oc. Jiem mienh mei ziouc nyanc aqv, japc zaangv se nyanc nyei, nyei louh, buangh i louh bouh aqv, cai mbuo hneiv oc, fiou oc. Cen louh, cen fingx Ging-Sou tim daaih aac, njang-laangc nyei ziux louh mingh wuonc nduov ndau ziouc buonv oc, siex oc, yie cingv deix naaiv tov jiex oc. Wuov benx cingv zuqc muonz dongh jienv oc, buatc gitv lungh mbuo i hmuangv yietc zungv maaih fing maaih suqv. Wuov fu'jueiv dauh dauh yaac tov wuov maaih fuqv maaih liouc, hnamv taux diuh zoih saeng-eix, zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv yaac diuh diuh hengh longh hengh waac buang gitv mbuo daaih nyei gorx-youz yaac duqv daaih taux hiaang nzuonx taux ov, dauh dauh cing gitv baengh orn oc. Yie tov gorngv nzengc mbuox aqv. Wish them the very best, warmest wishes and comfort and everything they desire and the love. And look at this prime example of their children and their grandchildren here celebrating with them. Thank you. O, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic naaiv ih hnoi daaih caux daaih mbuo heuc tengx yietv suiv houc wuonh. Yie naaic gauh jien nzueic jiex dauh oc, gorngv. O, yie mbuo naaic houc Lai Ceng nyei oldest. Thank you for coming. Yie naaic hnangv gorngv mienh muoz, yie mbuo naaiv yienx. Hello, yie mbuo, wuov Guoqv Jien, second oldest. Oh, thank you for coming. Second daughter, but No, it's my turn. I already introduced myself, bro. Hi, yie mbuo naaic Lai Jien, ninh yie naaic wuov Siex Lai aeqv, laengz zingh mbuo daaih tengx mbuo zoux maa caux daaih nyei birthday. Hello, yie naaic Dangx Buoz-Ndorqc, Coux Nzoih oc. Yie naaic Nzueic. Laengz zingh meih mbuo. Hello, yie mbuo naaic Zoux Ziouv naaic Dorngx Faanx. Laengz zingh daaih naaiv. Okay, so we just introduced, okay, mbuo buatc ninh mbuo biei dauh sieqv buo dauh dorn, ninh mbuo mv baac give ninh mbuo credit nyei lorqc. Yiem naaiv hlo daaih mv baac haih gorngv mienh waac nyei. Maaih deix se gorngv daaih gauh zien deix, maaih deix se gorngv daaih nduov mv nangc hiuv hnangv Janx-Kaeqv mienh nor, mv baac mbuo buangh duqv hiuv nyei. Yiem naaiv hlo daaih da'maaih jienv American nyei accent orqc, liuz nor gorngv daaih nor haiz deix daaih mienh waac lorqc, mv baac zuqc muangx baeng normh daaih. Nduov muangx daaih se hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv hnyungv. Mv baac applaud to all of you guys for at least trying.